Mongyakami RD Block habanokni luajimung bai Protigori Sushason 2.0 Bikas Bharat Sankalpo Yatra panda khlaijakha. Pandano chengwi rikha Montri Bikas Debbarma. Tini November 23 salmari sangrong salo Mongyakami RD Block bai khopjak kaidok village committee no twi Protigori Sushason tang bwtangni bedek wngwi twi monuo kaisa mela songchajakha. Sangrong salo o pandao stall phita ramani bisingtwi pandano chengwi rikha Tiprasa Hamkrai Montri Bikas Debbarma. Kokthumnairokni bwskango Montri Bikas Debbarma sakha, o melao kwbangma sep sabrok rwjaknai tei lukurokni kwbangma sep manya document rokni bwkhak kwchajak, borokni sepni bagwino omohai mela songchajakha hwnwi sakha. Tei amchaini lukurokno bo montri koimung narwkha, o melao phaiwi norokni sepno naphaidi hwnwi. Ar tini je mela, bo doptorno twi oro bo mela khlaijakha. Belai belai hambai. Tini Mongyakami RD Block bai khopjak chini o jaga Twimodu o. Ei soita bisino twiwi Protigori Sushason Mela tei Bikosit Bharat. Chwng naio prosason ni nogo thayaui, prosason naio nokhlao public ni doglamo phai tonnani bagwi. Sudu oro simi ya, sara Tripura rajyo o sorkar ni je sujug subida tongmani joto chini public ni nogo pusongna bagwi. Aboni bagwino sorkar ni joto uja line department, sudu kaisa department ya, joto line department, oro joto ni line department o jano joto public ni bagwi joto sujug subida o jaga phaiwi ri phai tongo. ST card hindi, PRTC hindi, ration card hindi, jekuno any documents, any sujug subida borokni nogo pusongna bagwi sorkarni je, chini sorkarni je naharmung borokni thani pusongna bagwi. Borok jemon ei je Nunasorani borok, Kakrasorani borok, Kakrasoro thanai. Kakrasorani borok Teliamura phaina nangya. Sorkar naio je nogo thangwi prosasonni no sujugno twlangwi rwna bagwi. Superstar naiwi nogo kiphil phuru auto malkhung philjagwi langma arikha bwsa khoroknwini buma Deba Koina Tripura, patimung Monu PS bai khopjak Soilengta Lahar. Orchestra hai khe ba superstar phunuk laimani Tiprasa dophani bagwi bwswk joratwi hamari tubya abo chwng jotono sawi mano. Salbariya orchestra phunukjago hasteni kwrwng kwrwng thaio tai nailaimani bo thaklaiya tai abo bai Tripura hasteni sikla sikli thwilaimani malkhung lahar pataimani hai khe ba romphrejakmani abo belai kheno uram uramno kasai phaio chini mangpili o. Obotwi kheno thanai cherang salni horo Soilengta Bangamura Kali Pujani bwkhaktwi superstar hai khe ba orchestra phunukjakmani. Aro thangmani Ambasa PS bai khopjak Chandramoni kamini thwi thangjak Santomoni Tripurani bwsajwk Debokoina Tripura, bini umor 30 hai wngano, bwsa khoroknwini buma. Superstar ni kiphilmani jorao Monu PS bai khopjak SK Parani simi Soilengta laharo auto malkhung philjagwi lahar kinaro bini mang kwthwi mankha. Phiyaba a auto malkhungno lahar patimani thaio manliya. Auto malkhung mothornaini mung sawi mankha Komol Chandra Tripura. Bo tabuk kharjak, bo Monu PS o thangwi nai sak sakno surrender khaikha. Phiyaba tabuk phano swrai swraiya kho obo romphrewi bwtharjakmani da hai khe ba malkhung lahar patiwi thwimani obono twi tabuk belai kheno swngmung kotor achaijak. Phung aichiri chirino tungphlai tongkha Soilengta lahar. Nai naidi chini mangpili o. Sabo phaina phai? O, Joyram ni. Acha, acha. Hote ba. Koita digi rogo? Wngkha rogo, 8ta rogo, 8ta 9ta rogo. Hwnkhe nongno khibi bo thang paikha ta? O auto driver bai? Borok chwngno mela o kwlang thangkha ta, hwnkhe kwlangwi chwng mela tongkha. Call khaima bo call se phaiya, mobile rok switch off khaio, number block khaio. Oh, hwnkhe chwng call se manliya. Koita digi rogo nwng bono call khaikha? Chwng 9ta 10ta rogo call khaikha, je call khai tongo chwng. Acha, borok no je naphai phuru, bono naphai phuru khe auto o koi jona tong borok? Chwng naphai phuru da? O bwrwi no naphai phuru khe? Dui jona se Monu ni, Monu o chwng bai bai nokhorkha ta, khe auto duita phaio, hinkhe borok kuinita chwla bai borok, hinkhe chwng khe thaisa bai phaio. Agi rogo o chwla rok bai bo kok salaima no nwng saide man? Kok to agi sago, mane chini ayang berai jaga chwla, berai tongo. Twi sini o chwla no? Chwla no sini o. Tamo mung? Bumung le maya ta, mung no hingke sininai borok. Bo khe bo kamini? Joyram ni. Joyram ni chwla ta na? Hingke Norok koita digi rogo saimankha bo je accident wngwi o jaga kwlai tongkha? Ang le saimanya do, miya bo horo bo saimanya, ang mela ni phaikhe hwnkhe thuka o dole oro o Joyram ta. Hwnkhe tini se o Joyram ni borok ano sao. Tamo hin borok thwijak hinwi sao. Sob thwi hinwi photo phunukha hwnkhe ang nugwi sakha ta. Ani kaki se hinwi. Abo saimano ang. Norok khe bo kamini? Chandramoni. Chandramoni bo PS ni under o kwlai? PS se wngkha NG Para se. Bo PS, PS? Ambasa. Ambasa PS? Miya yang bo jaga o norok superstar naina Ogo Telimura de oro. Soilengta o? Soilengta o, Soilengta o. Koita digi rogo phaimani? 8ta rogo phai se oro. Nini mung khai? Amit Shah. Bini mung khai je thwinai ni? Debokanya Tripura. Bini boyos rok bwswk wngkha na? Bini boyos ang khe saiman se ta 30 rok. 30 rok? Acha, bo kaijak kha? Kaijakjak, kaijagwi bwsa twi jono manjak ta, khe kaklaikha borok. Bwsa bai kaklaijak? Bwsa bo mane bini babu bai tongo, bini bwsa. Bwsa bini babu bai tongo, bo khai? Bo saichung no mane nana song bai tongo ta. Nini nana song bai? Sir, o nongni PS ni under o tini kaisa mangkwthwi mamani obono twi kisa detail kisa sai khwnari. Actually, tini phungo 6:30, 7ta ni bisingo ekta khobor phaikha thana o je kaisa borok kwthwi kwlaijak, mangkwthwi kwlaijak lama o do. Abo SK Para to Soilengta lama, ayang je hamani a lama o no kwthwi hinwi sao. According chwng a khobor manwi, chwng thana ni staff ang bo thangkha, thangwi SDPO sir phaikha, tei chwng naikha omo je Monu thana under o no kwlaio, chwng ulo pore verify khaikha, a mangkwthwi ni bumung hinkhe Debokanya Tripura, boyos 30 bosor, buphani bumung late Santumoni Tripura, Chandramoni Para, Ambasa Dholai Tripura ni thikana hinkhe. Je auto accident khainai ba driver bumung hinkhe Komla Charan Tripura, boyos 22 bosor, buphani bumung khe Sri Rajkumar Tripura, Joyram Para PS Monu thana under o kwlaikha. Monu guard CHC bo PM wngnai, PM wngmani pore investigation cholinai, bono PM pore chwng dead body handover khai rwnai. Acha, acha, o je malkhung mothonai no rode romjakha? Malkhung mothonai romjakha, boni bumung abono Komol Charan Tripura hinwi. Acha, bo khe bo amchaini? Bo Monu thana ni under o kwlaio, Joyram Para hinwi. Hwnkhe o malkhungo khorok bwswk tongmani rok? Malkhungo to actually tabuk driver to romjak tongo thana o. Tongna char panch jon amtwi khna o ta. Hati barsani audit week khlaijakna bagwi Songo salo audit habanogo koklam panda narwkjakha, manjakha Speaker Biswabandhu Sen. Joto hakotor bai baksa Tripura hasteo bo Office of the Principal Accountant General Tripura Branch ni luajimung bai Audit Divas no rwksawi hati barsani Audit Week panda songchajaknani yapri naharjakha. Abono twi Agartala Malanjoi Nibas amchaio tongma Audit habanogo kaisa koklam panda songchajakha Sangro salo. O hati barsani Audit Divas pandano twi koklam panda khlaijak thani manjakha Audit Department ni tangphangkra, Bidhan Sabha ni Speaker Biswabandhu Sen, Puro Nigam ni Mayor Deepak Majumdar no khobwi tei kubuni rok. O salo Audit Divas ni nangkukma kokno twi khursawi sakha Bidhan Sabha ni Speaker Biswabandhu Sen. মেসেজটা হচ্ছে যে সরকার যত ধরনের, মানে state government, specially আমাদের state government এবং আমাদের যতগুলো local body government আছে, যেমন আগরতলা corporation, side by side প্রত্যেকটি শহর কেন্দ্রে যেগুলো মিউনিসিপ্যাল আছে, নগর পঞ্চায়েত আছে, টোটালি অডিটিং সিস্টেমটাকে একটা ইয়ের সিস্টেমের মধ্যে আনা, যে সব কিছু যেন সরকারে যে টাকা দিচ্ছে এবং প্রত্যেকটা টাকা যেন তার সঠিক বা যথার্থ খরচা হচ্ছে কিনা এবং সেই টাকাগুলো মিসইউজ হচ্ছে কিনা, কোথাও কোনো হাসাপ হচ্ছে কিনা, এগুলো দেখার জন্য। Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliwono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kephek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, behind Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir. Sagor salo TTAADC hapangni West Zonal ni bwkhaktwi band party, kirton party, guitar party, football requirement bakjakha West Zonal ni conference hall nogo. Ajimungo yak phologwi chuba thanio bwskango himjak TTAADC hapang. TTAADC ni bwkhaktwi West Zonal ni yak pholomoni bisingtwi band party, kirton party, guitar tei football thwngnairokno borokni nangkukmani manwi khwnwi bakjakha West Zonal ni conference hall nogo. Aro band party rokno kham, kirton party rokno chengchuang khobwi borokni kham tei joto manwi khwnwi guitar tei football manwirok bakjakha. O bakmungo phaimanjak phaikha TTAADC ni chairman borom gwnang Jagadish Debbarma, MLA Swapna Debbarma, West Zone chairman Tony Debbarma, joint chairman Bisurai Debbarma no karwibo manjak phaikha kubuni mung gwnang chariphangrok. Aswk simiya o bakjak mungo phai manjak phaikha je nangwi tongnairokno tei chubachu manairok. নয়টা গ্রুপ, কীর্তন পার্টি, kainwi kham kotor tamnai party, tei kaitham, obo wngkha guitar. Chini ADC Area Development Fund ni rang bai chwng obo ADC area ni amchai meeting hall rogo yapharjago, free of cost khaio. Abo bai kisa misa je tongnai tabuk bongni professional je khai tongnai rok, borok kisa misa bongni kaisa income generation wngnai hinwi chwng kha khaio. Boni bagwi uansugwino ADC taklaino puila MDC Area Development Fund ni rang bo sanction khaijago, ebong taklai joto MDC rokno 25 lakhs ni bisingtwi, o fund ni bisingtwi chikon culvert rok, mujongnai twi, kwbangma samung rokno MLA Area Development Fund ni je scheme tongmani, bo scheme bisingtwino chwng bo haikheno CM khaino khaijago. Sir, omo ni je fund bai man, mane omo hai simi da khaijak? Fund bai chwng kwnwi jagao submersible call bo kaikha. Kaisisini sanmung tisawi juda juda kaisini motha sangrong salo Bubagra Khor Peradai Chomri ni simi Raj Bhavan o lamra laikha kotor himbotorni bisingtwi. Sangrong salo Tripura Toposili Jati Somonboy Somiti tei Tripura Khet Mojur Union khobwi kaisini mothani luajung bai manthai soktai eba kaisisini sanmung twi tini Raj Bhavan obhiyan khlaijakha. A salo Bubagra Khor aguni Peradai Chomri simi kwrwng kwrwng amchaini phainai samung tangnairok eba yaksi bodolni adongrok himbotor khlai Raj Bhavan bagwi lamri laimani, phiyaba Circuit House amchaio naimwthangrok bai borokni himbotor kasujakha. A salni pandao borokni sanmung tisajakha, dakti dakti SC bosongni rwngsrwngnairokno stipend manwi tongmani, abono jorao marinani tei kwbang khlainani, aswkno karwibo hangkor twgwi SC bosongni rwngsrwngnairokni bagwi haphangni bwkhaktwi rang swbaiwi tongthai nok eba hostel swnamjani tei kwtal rwng bedego rider swnamjakmano rosanani tei haphangni sebok bukcha tongmano nogo supungni. করতে হবে। বেকার মজুরি 600 টাকা করতে হবে। কুয়েটের শ্রম দিবস এবং মজুরি অবিলম্বে বৃদ্ধি করতে হবে। हिंदुस्तान नहीं, पूरी दुनिया हाथ मारेगा। हिंदुस्तान पूरी दुनिया को रास्ता दिखाएगा, दिशा दिखाएगा। কোন ভারত? যে ভারত বাংলাদেশ, পাকিস্তান, নেপাল, ভুটান, শ্রীলঙ্কা, তাদের পিছে। যে ভারত রাষ্ট্রসংঘ বলছে, পৃথিবীর 70 কোটি এই সময়তে যারা দরিদ্র সীমার নিচে বসবাস করে, তার 40 কোটির বসবাস এই ভারতবর্ষে। ভারত বিশ্বগুরু হয়ে গেছে। নরেন্দ্র মোদী শুধু ভারতের প্রধানমন্ত্রী না, সারা পৃথিবীকে পথ দেখাবে পৃথিবীর নেতা এই ভারত। কাজেই তাদের বশংবদ, তাদের দলের সরকার এই ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে জনহিতে, এই রাজ্যের 40 লক্ষ মানুষের কল্যাণে কিছু করতে পারে না, শুধু বিভাজন, মানুষকে ভাগ করা, অধিকার কেড়ে নেওয়া। কিভাবে এই ত্রিপুরা রাজ্যের গণতান্ত্রিক ব্যবস্থা, তার সংস্কৃতি, অধিকার, একে ধ্বংস করা সাম্প্রতিককালে আরো দুটি চক্রান্ত শুরু হয়েছে। একটা চক্রান্ত, আজকে 23 তারিখ, আজকে এই দুদিন বাদে, মানে 26 তারিখ, 1949 ইংরাজিতে ভারত স্বাধীন হওয়ার পর আমাদের সংবিধান রচনার জন্য একটা কনস্টিটিউয়েন্ট অ্যাসেম্বলি তৈরি করা হয়েছে। এই constituent assembly doctor B আর আম্বেদকর নেতৃত্বে কি ধরনের সংবিধান তৈরি হবে, একটা খসড়া গ্রহণ করেছিল। সেই খসড়া 1950 ইংরাজি 26শে জানুয়ারি, আমরা যে দিনটিকে প্রজাতন্ত্র দিবস হিসাবে আমরা প্রতিপালন করে, সেদিনে এই সংবিধান পূর্ণাঙ্গ রূপে আরো কিছু সংযোজন বিয়োজন করে এই সংবিধান আজকে আমাদের এই দেশের 140 কোটি মানুষের সকলের এই পবিত্র একটা সংবিধান। সংবিধান দিবস যদি হয়ে থাকে, এটা 26শে জানুয়ারি। আর আজকে স্বাধীন ভারতে যদি আমরা সংবিধানকে যদি উল্লেখ করি, তাহলে সেই 26শে জানুয়ারি 1950 সাল বা তারপরে এই সংবিধান যে সংশোধন হয়েছে, তাকেই আমার অনুসরণ করতে হবে। এই সংবিধান বলা হয়েছে we the Indians, তার মুখবন্ধে, প্রিয়াম্বলে আমরা ভারতবাসী, এই ভারতবর্ষের নাগরিকদেরকে রাজনৈতিকভাবে, সামাজিকভাবে, অর্থনৈতিকভাবে সবার জন্য আমরা সমানভাবে অধিকার আমরা দেব। এ রাজ্যে, এই দেশে সব দেশের মানুষ তারা সমানভাবে তার ধর্ম চর্চা করার, ধর্ম পালন করার, তার ভাষায় কথা বলার অধিকার পাবে। কিন্তু নরেন্দ্র মোদীরা তারা আবিষ্কার করলেন সংবিধান দিবস তো 26শে জানুয়ারি না, সংবিধান দিবস নাকি 26শে নভেম্বর। Sangrong salo Agartala Pour Nigom ni 1 nong ward o twi ni pump machine phiyogwi rikha Mayor Deepak Majumdar. Agartala Pura Nigom ni 1 nong ward ni Longkamura colony amchaio twi ni pipe machine phiyogwi rijakha sangrong salphungo. Asalo phiyogwi rikha Agartala Pura Nigom ni Mayor Deepak Majumdar. Obo hai khe twi ni pipe machine phiyogwi rijakma bai amchaini khung thamra nukhungni lukurokni sal kolokni twi ni jwngjal tongmani jai wngsinai. Aswk simiya o amchaio jerok tongwi tongo, borokni sal kolokni jwngjal tongmani twi, tamo hwnba borok joto hukbar khlaiwi eba khetorok khlaiwi nok nukhung eba langmano mwthangwi tongmani, phiya sal kolok romwi twi ni jwngjal tongmani. O twi ni jwngjalno swkangmanani bagwi sal kolok romwino kwcham MLA Doctor Dilip Das tei amchaini corporator chaitogwi tongmani. Paithago borokni chaitokmung bai tei haste haphangni chubachu bai khok 75 rasai rang swbai obo hai khe amchaio kaisa pipe machine pump machine achuk rijakha. Sangrong salo obono phiyok rikha Agartala Pura Nigam ni Mayor Deepak Majumdar. Bono karwibo manjakha amchaini corporator khobwi kwcham MLA tei executive engineer, assistant engineer rok. Asalni songbodhano twi Agartala Pura Nigam ni Mayor Deepak Majumdar nangkukmani kok sawi khwnarikha haphangni songbodhano twi. Bai. Asalo twini pipe machine phiyogwi rimani yagulo amchai berainaikha Mayor Deepak Majumdar tei kwcham MLA Doctor Dilip Dutt. Aswk simiya amchaini lukurok bai borokni amchaio tamo jwngjal tong kok salaikha. 1 নম্বর ওয়ার্ড অন্তর্গত আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য সরকারের জল মিশন, ওয়াটার রিসোর্সের উদ্যোগে যেটা পাম্প বসানো হয়েছে, মূলত ডাক্তারবাবু বলেছেন, উনিও বিশেষ উদ্যোগ গ্রহণ করেছিলেন, ওনাকে ধন্যবাদ জানাই। আমাদের কর্পোরেটররা যারা এখানে এই এলাকা বসবাস করে, তারাও যথেষ্ট সহযোগিতা করেছেন এই বিষয়ে। তো আমি অবগত হয়েছি, আমার খুব ভালো লেগেছে। সরকারের 35 লক্ষ টাকা ব্যয় করে আমাদের দপ্তরে এখানে executive engineer, assistant engineer আছেন, তারাও যথেষ্ট এটা নিয়ে দায়িত্ব নিয়ে কাজ করেছেন, পরিশ্রম করেছেন এবং উদ্যোগ গ্রহণ করেছিলেন। তার ফলশ্রুতিতে আজকে কিন্তু এই কাঁটাতারের বেড়ার ওদিকে যারা আমাদের এই এলাকার যারা কৃষি জমি ব্যবহার করে বা কৃষি কাজে ব্যস্ত থাকেন, তাদেরকে জলের একটা প্রবলেম ছিল। তারা আসলে প্রকৃতির নির্ভর করতো, তো সিজনের জন্য যে বর্ষার জন্য অপেক্ষা থাকতো, সারা বছরব্যাপী যে কৃষিকাজ করা তাদের পক্ষে সম্ভব ছিল না এই পারে এবং এই ওই পারে। তো এটা কিন্তু আমাদের সরকার, আমরা উদ্যোগ গ্রহণ করেছি, এই দপ্তর বিশেষ করে আমি বলবো, এবং যিনি প্রাক্তন এমএলএ উনি কিন্তু খুব চেষ্টা করেছেন, আমাদের কর্পোরেটর সহযোগিতা করেছেন। সার্বিকভাবে আমি বলবো যে প্রায় 100 খানি জমি যারা এখন কৃষি কাজ করেন তারা উপকৃত হয়েছেন। পাশাপাশি এই কাঁটাতারের বেড়ার এদিকে যারা আছেন তারাও কিন্তু মানে সর্বমোট 250 বা 300 পরিবার খুব ভালো যুক্ত আছে কৃষিকাজে, তারা কিন্তু উপকৃত হয়েছেন। Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya The Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya The Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve-ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney-ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar-ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kiphek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya The Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, Bihan Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir. Tabuk jorani kokborok koktwma amswk jorano. Kubuni nangkukmani koktwma saimana bagwi chewi naitongdi Swrangchati.